Hei, Olli on siin ja Gerda on ikka veel siin, sellepärast et meil ei ole elu. Ja nüüd on sükene lugu laul, et me just lõpetasime kirsikaga tegelemise, mis tähendab seda, et nüüd on lõpuks aeg üle vaadata, mis asja ma kõik selle E34 TDS-iga kaasa sain ja mis kõik sealt tegemist vajab. Nii palju, kui ma juba tean, siis ma tõmbasin sealt igasuguseid asju mootoriruumist juba ära, et oleks natukene turvalisem sõita. Ma ostsin sinna uue aku, muidugi me kontrollin, kas aku on täislaetud või mitte, võib-olla see seisis 100 aastat. Aga jah, ma ostsin igasugused jupid, see seisab praegu on öö, see seisab õues, ajame kirsika välja ja proovime siis TDS-i siia tuppa ajada. Ja siis vaatame üle kõik, mis ma selle autoga kaasa sain ja mida kõike seal vaja teha on. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Look at this aku karp. Pidime vana aku välja tõstma, käisin juba testimas. See on surnud ja siia läheb uus Exide Premium 100 ampertundi 900 ampert akkumulaatori. Vaata seda, vaata. Pindmine rooste ainult, pole siis midagi hulluna. Me kontrollisime, ma näitan talavalgust. Me kontrollisime ilusti ära, et siin on õli, tahkem võitu. Aga siin on õli ja siin on jahutusvedeliku sees. Roolivõimu pumpa meil ei ole, rihmad on moos. Kenekat meil ei ole. Mitte midagi meil ei ole. Nii et klemmid peale ja käpelt tuppa ära. Ma isegi ei tea, kas see pill sõidab, ma pole kunagi sõitnud sellega. Nüüd ma panen ohukad välja. Signalisatsioon. Mul on pult, oota. Mine pane võti süütesse, mine juhi kohale. Davai. Ohud üle lülitan erroris. Ma ei tea. Mingi teema siin on. Lõõdeks torru. Proovi. No, proovime. Nii, süüde sisse, eelsüüde käib. Palun sõida. Miks sa käima ei lähe nüüd? See on signalisatsioon. See on signa, jah? Pane korra uksed kinni. Pult viimati töötas. Kõigil ei ole hea vaadata seda pimedat ekraani praegu. Mis sa teed seal praegu? Sa pead kasutama Word. Meil on signa peal. Ja auto ei get it off. Ma ei tea. Tuled töötada? Tuled töötavad. Lase mingi. Anna mulle karki. Kiki. Piduri peal vajab läbi, jah? Muidugi. Ta ei võta starterit vastu. Seal on see klemm. Ta ei võta starterit järgi, see on Immo on selle asja nimi. Aga sest et näe, niimoodi on ohutuled. See on full on signalisatsioon praegu. Mingi teist võtit nähtud kaasa või? Ja selle võtmega läks käima ka? Siin samas või? Jaa. Ei, mitte siin, vaid seal, aga sama võti oli. Mulle öeldi ka, et üks võti on. Klemmid maha ja Google. Yes. Klemmid maha ja Google. Okei, Google andmetel vaata kui ilus kaitsmekarp, nagu me just tulime kirsikalt. Vaata kui ilus puhas. Anyway, see on crash alarm relee ja see on neil mingisugune valukoht.
nii et öeldi, et tõmba välja ja proovi käima panna. Ups. Hazard light ei ole. Oota, ma tahan ise käima panna. Ei. Tõs. Pane parkingule ka kast uuesti siis. Ja. Kast pargile. Võti sisse. Nop. Oh no. Vaata, siin kusagil peab see, vaata, punane tuli vilkuma, see on simmot, vaata. Siin on, vaata, kõikidel autodel on siin vahel see mingi punane tuli, vaata, mis näitab immobilizer. See on roisku puhas, siis on mida. Ma räägin, vaata kui ilus. Oota, siinpool või siinpool? Siin oli see. Kõige parem on see, et juba hakkab mingi pihta. Jah. Aha. Okei, ma jätan praegu ta välja. Time to Google some more. Veel üks update. Ma panin selle Hazard Light Switchi sisse, aga seal pagassis on mingisugune main fuse. See just. Ja korra me saime tööle. Põhimõtteliselt, kui see on katki, siis see klõpsib siin. Siis midagi ei tööta. Et kes mängime sellega ja mingi klõps käib kuskilt. Okei, pane sa süüdet. Proovime niimoodi. No. Nii, mul on süüde sees. Nii, pane. Nope. Ütle mulle kuna. Proovi. Nope. Kurat, see jäi vait juba. Korraks jäi, jah? Sa panid kapoti juba kinni, jah? Mitte tõesti kinni. Võtan välja selle. Oh no. Need amordid on surnud. I forgot. Tuleb jälgida seda. See kapoti sadu ehmatas täiega ära praegu. Võtsin selle crash kontrolli üldse siit fuseboxist välja praegu. No nii, tule proovi. Said mingi klõpsu või? Jaa. Praegu rohkem ei ole klõpsunud. Nii. Nope. Nii, ja nüüd ma lähen hooga. Palun käima käest võtta. See käimakast töötab. Vähemalt teise käiguga. Ma sõidan oma teedekaga. Siin ei ole pidureid. Ja roolivõimuga mitte. TDS on toas. Sõitis, tagurpidi käik oli, pidurid olid väga põhjast. Mingi teema on sellega seal. Aga TDS on toas. Oleks nüüd puhtaks pesta ennem, aga pime oli ja värki. Anyway, mis probleemid sellel siis on? Nagu ma ütlesin, siin ei ole rihmasid ega asju ei ole peal. See on sellepärast, et ma kaevasin siit. Omanik ütles, et mingi geneka Kronstein läks puruks. Aga mis tegelikult läks, on siis rihma pingutusrullik. Ja koos sellega rihmad. Et need läksid siis puruks ja ma juba pinpointisin vähemalt ühe põhjuse selle jaoks. Ja ma panen kinda kätte. Issand, kui lahe päev. Selles suhtes, et me just saime Kirsika elektritööle ja me mul on TDS toas. Ülituus. Nii, ma ei tea, kas seda nüüd siit näha on, aga kui sa kuulad, üks vabajooksu rullik siin natukene loksub ja kõriseb. Lisaks sellele ma liigutan praegu veepumpa. Aga nüüd see veepump hakkas käima.
ennem see veepump oli kinni, aga pole hullu, me tellisime uue veepumba siia. Mõtlesin, et äkki veepump jooksis kokku. Järgmine variant on känekas, mille seisukorda me ei tea. Et võib-olla käneka vabajooksusidur on läbi või midagi siukest. Muidugi uut känekat meil ei ole. What we can see. Corrosione on the main relay. Aga nad ütlesid seal foorumites oli see ju, et vist otseühendusega, ei või? Yeah. It is a permanent fuse, cannot remember the name. Thin piece of metal that if cracks nothing works. No näha on, et siin on täpselt nii hea, et jah. Kass töötab, pidurid võtavad põhjast, sest et piduritorusid sa juba nägid videost. Eks proovime kohe varsti lähemalt vaadata. Mootor töötas. Võib-olla ei kõla kõige paremini, aga ta töötab. Võib-olla siin on, ma ei tea, mis siin olla võib, sest et see mootor ei ole komplektne. Võib-olla siin on mingisugused vaakumlekked. Võib-olla mul on 2 DDS-i vaja. Ma ei tea. I have already 2 DDS. And both of them are knocking. Väidetavalt see nokkis. Ja kui me saame selle aku värgi korda, siis ma panen kohe käima. Eks sa saad ise ka kuulata. Kas ma bagassile saan ligi või? Ei saa, sest et sa võtsid selle aku fuse'i. Aku klemma maas. Aga, mis me siit näeme, on võib-olla läbi klaasi. Mul on siin 2 potsikut õli. Mul on siin igasugused filtrid. Siit üritab välja piduritoru rull. Ja väidetavalt on see omanik, eelmine omanik ostis kõik asjad, et sellele hooldus teha. Lihtsalt ei jõudnud, nii et ta andis need mulle kaasa. Pluss siis piduritoru asjad. Aga mul ei ole piduritööristasid, nii et ma ostsin need ka omale nüüd. Saab mingi moment vahetada neid piduritorusid. Aga DDS on toas. Me saame hakata vaikselt tegelema sellega. Ning see venelane oli siia parkandurid ise külga aretanud. Need töötasid isegi. Seal on pisikene display, mis näitas mul isegi meetrites ära. Okei, võib-olla ei olegi selle viga, võib-olla lihtsalt selle viga, sest et me võtsime ta lahti, hõõrusime igatepidi, mudisime ja hetkel tundub nagu töötaks. Jah, näeb, aga kass tuleb ka lahti. Nii, nüüd me näeme seda. Jah. Okei, jälle, ops, klaas tuleb lahti. Mis? See ei ole kinni sõit. See on lahti sealt. Lähme tagasi vaikselt. Kussu, beebi. Jah, sa vajus ära seal. Jah. No siis ma võin siit... Siit poolt ongi mingi amordi tekkis. Sealt poolt puudu? Amort, üldse. Luuk on ise lahti, siit. Sellest ka. No seda amorti ka seal nii vana ei ole. 2 tükki on neid. Võtame need hooldusasjad välja. Vaata, näe, EGR-i toru oli väidetavalt puruks anti uus kaasa. Et võib-olla see teeb seda häält. Ma lasen natuke aega käia tal ja vaatame, kuulame seda häält. Kui läheb käima nüüd jälle? Võib küll olla. Jah, rohkem ei ole kasulik lasta käia, sest et võib-olla veepump ei käi ringi või nagu ta peaks. Ei no, rihvasid jälle peale. Nii, TDS. Lifelong dream. Võita, kas keskklub töötab või? Nüüd võib isegi, maybe. Yes. Pane korraga pott kinni.
Vaakumleke vist prolli, kui ta on vaakumi pealt. ei, see on elektriline. Tõmbad korra kundesse lukku ja lasi kohe lõpust lahti. Tagumised. Loogiline, et uks ei lähe lukku, kui uks on lahti. Äkki? Ei, ikka sama jama. Siin on alati mingi elektriline kasjak. Jah. No seda ei ole katsutud, aga jah. Let's get some parts in here ja Võtab parused välja. Ja paneme möllu noh. Kõigepealt kontrollime, et tuled viled üle siin. Vaatame, mis töötavad, mis ei tööta. Paneme kirja sulle. Igastahes meil on hooldusasjad on seal. Me neid kohe uurime hakka. Hakkame Uljanile kõige tähtsamatest asjadest pihta, mis on siis kõigepealt kapotiamordid ja siis hiljem pagassiamordid. Ja tegelikult on sealpool isegi tutikas olemas, aga vahetame ära, mul on mõlemad juba olemas. Aga siin, kui on näha E34 FK või kui ei ole näha, siis pärast näitame. See on tutikas. Ja Uljani leib amortide vahetus, näe. Sest et mulle väga meeldib neid teha, näe. Kõik autod, mis ma ostan, saavad alati uued need amordid. Sest et mitte ühelgi neist ei tööta. Nii, juba ei mäleta, mis pidi need käisid. Body, siin on isegi kirjas ilusti. Body sinna poole. Ehk siis teine on vale pidi pandud. Jep. No. Äkki seal on poole vahe või nagu teist pidi paned vaata. No vaata. Natukene pahasti siin. Teeme korda kohe. Juba grubber kadunud. Niimoodi. Ja nüüd siia läheb klõps. Aga miks sul splitti ei ole siin? Sest oli peagi olema. Ei pea olema või? No. Äkki see hüppab ära? Tule, näe. Nagu, ennem ta vajus ise kaela. Jah. Võib-olla oleks pidanud selle splindi üle tõstma, aga vaata siin on ka splindid ilusti. Aga ma arvan, et see ei ole hullu. See ei muuda midagi. Sest et nagu ta läks klõpsuga sinna otsa, ma arvan, et see on mingi tehase värk kuidagi. Äkki. Ei no see splitt peab lukustama teda. Ei no seal oli klõps, sa ei kuulnud või? Kui sa lükkasid... Lihtsalt läks oma asendisse, aga tal oli lukustus. Lõhu tuli ka veel ära, no. Tubli on. No jälle sellega võtta splint pahasti. See on see odav kaup, noh. Kes ostis, no mida? Klõps. Hop. Siinpool on, vaata. Jah. Ma arvan, et see teisel pool. Äkki siin on ka see lõpatus ole kohal. Lukus. Service mode, activate. See on sellepärast nii kanged need amordid, et kui me paneme need kinni, need amordid peavad lükkama ta siit. Et ma panin eelmisel 34 point tutikat, siis iga kord kui lahti tegin, siis see lendas ka ühe hobiga. Vaatame, kes siin tuleb ka niimoodi. Jep. Bueno. Aba. Ja nüüd see suur metallkavakas ei kuku meile enam selga. Pagassi aeg! Mis pidi need töötavad? Murd töötab mõlemad pidi, aga alun peene ots läheb alla poole. Sest et meil ei ole siia kohta kuskile kinnitada seda Marti. Vaata, see on keermega mingisugune. Vaata, seal on olema ainult üks või? Kronstein ei ole näevad. Siin on all see hüls olemas, vaata. Aga siin on ülevalt see kadunud. Ehk siis sa saad ühte kronkut juurde otsima hakata. Ehk sa pead alumise pinni ära saama, siis sa keerutad ta välja põhimõtteliselt. Ja mismoodi sa lukustud? Ta peaks lihtsalt munakas splindiga olema. Jah, ongi. Mis tähendab seda, et let me get my grubber. Vaata, see peab tulema siit niimoodi. Miks sa lihtsalt ei proovi nagu välja painutada teda munakast? Ja mis ta alati pidi pannud? Nii pidi hoopis käib. Lall alla.
I can hear the diesel slush. ma painutaks ruuvikaga. või siis me vahetame kassi, Martin, praegu? Jah, paneme korra pausile ja siis vaatame edasi. Ei taha... Osa Martin küljes. Ta tuli lihtsalt pani niimoodi plõks. Ausalt. 100% ausalt. Ma tegin kõik kurja töö ära. Ja panin uue mordi. Ja nüüd see kronsa ka tegelikult. Aga sa tõmbas tihkaks tagasi ennast? Tõmbas tihkaks tagasi või? Okei, me ei näpi. Parem mitte. Igast see logi siis me mõtlesime, et piilame korra siia taha, et mis siin toimub. Aga see on tihke nüüd. Võib-olla tal ongi raskusega on see asi. Aga kuna teist poolt ei saa panna, siis we have solution. Jah, puidu töökoda ikkagi. Aga me peaks teiselt poolt selle katte ära võtma, et teada müükas kronsat, mis pidi seal olema. Seda sama kronsat on vaja, sa leiad kuhu. Jaa, aga kus see kinnitus ja mis iganes. Pluss, kas seal kuradi on üldse kuhugi kinnitada? Kui vaadad selle luugi olukorda, mis on nagu 34 kohta liiga hea tõsi olla, siis ma ei saa seda plasti täielikult ära tõmmata, aga siin on lihtsalt, sa pead natuke guugeldama, ma arvan, et siin on mingi punn. Siin on üks mingi punn, vaata. Oot, see sama ongi, näe. Jah. Siia on seda kuradi alumiinium kronsteini vaja, see on arvasti ära murdunud. Jah, siia kohta. Ehk siis sa saad guugeldada, küll sa arvan leiad. Ma arvan, et seda isegi on mingi B-varu osana täitsa tehtavat, nagu me näeme, et kõike on tänapäeval. Jep. Anyway, kui me vaatame siit autost edasi, sest et see pidi olema rohkem nagu see, et vaatame, mida kõike selle autoga kaasa saime. Siin on mingisugused salongiplastikud, erinevad veel. See on tagastange kate, kuna mul on teisaldatav konks ning kui me vaatame siia alla, mul on konksuvõtmed on olemas, mul on vargamutrid, siin oli veel, kus need lehed on, need on mingisugused ordilehed, aga seal sees oli ka originaal manuaal ja igasugused asjad veel. Siin all varuref, tehase värv, siia saab õhku sisse panna küll ilusti, pole mingit muret, näe. Aga sul on 5 ühesugust velge, mis on tuureilis? Mul on 5 ühesugust velge. Originaal tungraud, tehase värvi igal pool. Ma seda rulood ei kontrollingi. Hops, pagassi ruloo. Siin peaks koeravõrk, koeravõrguga veel. Ja puha. Lahe. Washer fluid. Siin pool on... Seal on kõlar, Sony audio, see on siis see parkandurid, Kerda juba möllab diskoga. Siin sees on veel mingisugune original booklet Willkommen by BMW. Siuke lahe sissejuhatav video, mitte video, raamat, mida ma meil on Mix Music, Marie Claire Paris CD-plaat siia kaasa antud. See on siis selle tookcover, kuna ta tuli treilaga siia. Eesmine numbrimärk. Nüüd huvitavad siin veel esmaabi komplekt veel. Huvitav, kas see sisaldab ka midagi? Pole õrnema, kuidas see lahti käib. Mul on originaal esmaabi komplekt. Davai! Muidugi siit tundub, et wound compression on kasutatud, ülest punane on, aga noh, panoraam töötas, eks ju. Akukarpi ma näitasin tagauste sees. Ma sain üle, ma arvasin, et see on hi-fi, aga mul on ainult ees 2 kõlli armatuurlaual ja siis 2 tükki seal taga laes. Ma olen selle lolli soga, et see on hi-fi. See ei ole hi-fi. Siin sees ei ole midagi. Selle ukse sees on midagi või? Tühi. Mis meil siin veel on? Juhi ukse sees on mingi üks pirn. Ja lahti. Kas me praegu hakkame, sest et nagu
ma sain ta liikuma küll, jah. Iseasi, kas ta tsirkuleerib, aga ma sain ta liikuma küll, jah. Mul uus veepump on olemas laua peal. Ma tean jaa, aga ma praegu üritan nagu välja mõelda, how the f*** ma ta lahtisin, sest et tal on see, et tal on jäik veepump on ju, kuhu otsa läheb nii-öelda siduriga viskova. Ei, unusta ära, ei midagi, hea saab küll vahet. Ma ju 39 tegin samamoodi, kui mul belt snap ees. Ei midagi. Siin on mingid kõrvatikud, 10 senti, veel sente. Ops. Tohatoosis ei ole midagi. Õlituus. Peegel. Tere. Siin ka peegel valgustusega. Valgustus hetkel ei tööta, aga... Ohohoho. No siit natukene lagi narmendab ja ripub, aga... Miks ma siit uuenen? Tihendan ära. Ja tihendan ära. Puitliistud. Mitte Bemmi mees minus ütleb, et need on piano black, sest et neil on musta värvi. Võib-olla üks plast panemata. Pole olla, elab üle. Garage 66. Visiitkaart. See on see väline plast sellele uksele seal. Mingid mutrid. Tüüblid. Mingi võti. Ei olegi nagu nii väga palju jäetud siia autosse. Mis siin juhi istme sees on mingi silli purgi. See? Turvavöö sõidab tagasi. Huvitav, kas juhi turvavöö sõidab ka tagasi? Vanadel sakslastel väga ei taha teha seda. Polegi aukus. Narmendab veel, aga pole veel päris aukus. Päris heas seisukorras 34 kohtane. Rool on siukene narmendav. Aga signaal töötas. Ülituus. Panoraam töötas. Kas ma saan seda testida ka kohe või? Muidugi saan, kus võti on. No nii, paneme süüte sisse. See ennem töötas. Meil on visko väljas. Ops. Ma ei oska seda kasutada, aga panoraam tuleb lahti. Look at this. Läbi või? Tule keerutame selle. Kohe ma panen katuselogi kinni, sest et mul töötab see. Tule keeruta ise ja hoia sama aeg rullikut tunnete. Millist rullikut ma hoian? Ei, seda sama hoiagi. Vaata keerut. Ei, sa pead isegi nagu õrnalt käe sees. Tunned? Nii, mis ma tundma pean? Ta ei liigu väga tihkelt. Ei, mitte asi ei ole tihkuses. Keeruta seda nüüd käes, kui ma olen seda kinni. Nii. Ta on sujuv. Ta on sujuv. Kui sa seda tunned seda krõginat sees või? Hästi õrnad küll, jah? Laagri ragin on seal sees. See seletab seda arvatavasti sellel vennal, miks tal see belt snappis nii välja, oli see, et see auto on pikemalt seisnud. Vaat seda infot oli teada, et see auto on pikemalt seisnud. Yeah. Ta läks sinna, kõmm käima, veepump kinni, raks ribadeks. Easy. Sest et kui ma näppisin, siis see veepump oli kinni. Ja nüüd ma näppisin lahti. Näppisime, ta tuli lahti. Yeah. Aga sinna arvatavasti, veepump enda laagrid. Kaput! Tavai. Kas me kontrollime karbid üle, kas nendest tõsta saab ja vaatame põhja üle? Enne kui me siin actually hoolduse peale üle lähme. No meil on vaja nii allapoole ligi saada selleks, et kuradi põhjakatte talt ära võtta. Yeah. Et saada veepump lahti lasta, et jaotusvedeliks ja maha ei lase. Yeah. Me oleme tublid, me ei lase maha asju. Sellel on pliider olemas. Yes, tal peab oma pliid. Miks siin mingi kollane asi radikas kinni on? Äkki see on manufacturer tag. Alles tolle. Mulle meeldib TDS-i või üldse BM EGR-idel on süda siia engreevitud tehasest. Proovime karpide seisukorra.
Mart pungiga on lihtsam jälle esisillast tõsta. Tõstad sillast ja pukid paned kuradi maa ette ja alla. Ja siis hakkame vaikselt alla lastma. Siis on nagu see tõehetk vaata. Kas ragiseb tuppa või... No jah. Nüüd on mul pinge peal juba, ne? Jahutused, õlileke nii või naa, see on nagu normaalne. See ei oleks pemm, kui ta ei lekiks õli. Jah. Vabandust, nii on. Aga siin on ees õõtsasi vahetatud ju. On või? Joo. Lahe. Siin on ees õõts tutnoi. Nagu siin on nagu näha, seal on hõbe. Seal on must. Kaameraga sina, jah. Miks ma põlvitan sinu autodes kogu aeg? Seletage mulle see. Sest et BMW Supremacy. Ma arvan, et selle video esimene komment võiks olla, et küsimus võiks olla see, et nagu miks Jaani autodes kõik põlvitavad kogu aeg peale Jaani iseenda. Sest Jaan magab nende all, aga teised põlvitavad. Mul on põlved läbi, ma ei saa põlvitada. You need neck flip, man. Vist ei saa niimoodi, et kuradi sillas, sest seal on põhjakatsed asjad, nii paneme tungi alla ja hakkame ragistama seda asja. Tõuseb. See on sketši ass, tegelikult ma ütlen sulle täitsa ausalt. Miks? Sa tõstad autot, mida ei ole inimene kunagi tõstnud veel. Väidetavalt see oli tõstukil, aga ma ei tea, kus kohas see tõstuki peale nagu... Ja see oli eest. See on eest. Vedru, jah. Vedru. Või amort või need puksid, mis iganes. Tulene õtsanaks, jah? See video osa peab minema nagu speedi peale konkreetselt. Ei, siis kõik tunnetavad meie suspentsi. See oli tung. Tung. Esiratas on maast lähti. Piisavalt kõrgel ei ole, et pukaala saab panna. Ma ei taha tõsta lihtsalt. See tundub nagu sama aeg nii hirmus lihtsalt. Vaata, ma vana Fatboy laman juba, jah. Max Verstappen. Taga. I can see oil-X. Briti meni oil-X ma võin öelda. I can see horn. Miks see horn seal on? Miks see signaabos on seal on? Aga siinpool on horn, vaata. Ja siinpool on ka? Mõlemal pool on need. Kui midagi see läheb... Kuule tegelikult võiks luugilt selle plangu vahelt ära võtta. Sest me nagu tõstame autot praegu ja kui see pauguga kinni läheb, siis see nutad patti. Jaa. Kere on piisavalt sirge veel, et pagast läks ilusti kinni. Look at that, see karbõts kannab. Vaata, me tõstame eest, mitte tagant õnneks. Üldjuhul tuurad surevad tagant minu meelest ennem ära kui eest. Minu arust need kõik surevad. Aga samas ma ei tea. Minu meelest on need nagu just tagumiste karbi otsadega nagu rohkem nii... Mul oli 39, olid samamoodi ainult tagumist, mul on seda on küll. Aga esimesed olid tihked tagumist olid pekkes. Et neil nagu pigem just see tagumine läheb pekke. Aga nüüd mul on tihke karp, ma lasin korda teha. Keevitati tutnoi ja oli hästi. Vana laseb nagu midagi lihtsalt. Ennem lasin nii aeglaselt ja nüüd vana lihtsalt laseb nagu... Pole minu auto. See on nagu see point, vaata. Look at that. Eesmised karbid vähemalt kannavad. Siin on meil mõlgikene. See on latt ise.
no piduritest vajavad tööd. No äkki see on nagu üks auto, mis jääb actually sulle pikemaks ja miks siis hunnik täpselt keset teed on mind huvitab actually? Ma ei tea. Mina pannud seda sinna, aga me võime selle ära koristada. Okei, siin on mingi asi pehmem. Midagi on siin natuke pehme. Pidur peal või? Yes. Rahulik. Selle me rohkem siin ei katseta praegu. Ma arvan, et vist oleks kasulik tung siia poole tuua ja siit nõks kõrgemale ajada seda. Jah. Sest et teiselt poolt on ta madalamal kõrgemal, siin pool on madalam. Amordid ja vedrud on, see on nagu oleks tugilaagrid vahetatud mitte ammu aega tagasi. Sest et läbilöögi puksid on päris heas seisus. Ja vaadates muidugi siia peale, siis need ei ole ka kõige vanemad. Originaalid need kindlalt ei ole. Sest et need ju kuradi roostetavad ära. Nii, pam-pam. Äkki tõstame selle üles ja siis vaatame põhja üle. Yes. No nii, Osmo läks taskusse, sest et meil on auto natukene mitte kõige parema kõrguse peal. Nii et tuleb telefoniga, aga Hopang. Põhi on kõva. No, kütused rassid on ja või see piduritorud ja nivoo. Need asjad tuleb siit ära vahetada, need on paremaid aegu neid. Aga laias laastus nagu päris okei, esimesed karvid kannavad. Kast natukene leimendab. Eks me vaatame, lähme Keilasse ülevaatuse peale saame või Korduva. Sul siit tagasillas toimub. Seda pole tegelikult isegi üldse vaadanud. I mean, see on tagasilda, I guess. Nüüd ei näe päris täpselt ise, kuhu see kinnitub. Väga hästi, aga see ei ole kuradi üldse midagi hulluna. Ma arvan. Tundub nagu pinmine rooste ainult, pinmine rooste. No nii, põhi on üle vaadatud, vaatasime, mis kõik autoga kaasa sai. Vahetasime juba elementaarsed varuosad ära. Visko on meil siin maas, kräkime asju, ma näitan kohe, mis mul siia kõik ostetud on. Rihmarullik, rattapoldid, sest et need on raudpolt paisunud, veepump uus, see pingutuskronsa, mis puruks läks, see on uus, udutuli on uus, ostsin omale piduri tööriistad, saab hakata külge panema. Kirsikast leidsime veel suure kompu ka, mis said mul ostetud eelmisele DDS-ile. Näis, kas see hakkab ka kunagi tööle. Aga siinkohas lõpetame selle video, mis ma kõik oma uue autoga kaasa sain ja mis seisus see on. Ma arvan, et siin on okei ülevaade. Vaata, siin on üks asi veel, mida raudselt tahetakse näha, on see paagi äär. No, siit on veits rostet, aga see ei ole kohe üldse mitte hullna. Nii et antud hetkel mina veel olen ei pea lukus olema. Antud hetkel mina veel olen rahul oma ostuga. Mina ei oleks, mida? Ta valetab, vaatas just ronis põhja alla, oli nii ahetab ja uhetas, et issand nii hea auto, noh, täitsa lõpp oleks endal ka siukene. Ennast kiitmast ma ei väsi. Nii et meie siit aga jätkame hooldusega. Esimene hooldus üle ligi 10 aasta. 2014-15 jäi ta sinna seisma, praegu on 2024. Nii et kui sa seda tahad näha, siis tuleb sul oodata, sest et selle video lõpetame siin ära ja hoolduse video tuleb kunagi hiljem. Nii et kui sulle see video meeldis, siis pane sellele like. Kui sa tahad näha seda hooldusvideot või tahad näha, kuidas see DDS elama hakkab või ükskõik mõni minu muu autost, et mul on neid mõni tükk, siis kindlasti subscribe'i, juhul kui sa seda teinud ei ole. Ja all kommentaarides võid sa öelda tere teele, kui sa jõudsid siia, sest et selle teedeka nimi on nüüd Teele.